Horas ma di hita saluhutna, di hamu amanami dohot inanami, huria HKBP Rawamangun, tapatupa do partangianganta bodari on, partangiangan tahun parhuriaon, i ma partangiangan penutup di hurianta on. Andorang so tamulai acara partangianganta on, martangiang na hohom ma hita. Amin. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 10, ayat 1 dohot ayat 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Songon on do hata ni Tuhan Jesus: Na monang i do siparulusan dohot angka ulos na saksak, jala ndang sesaonku goarna sian pustaha hangoluan, jala paratoponku do goarna di jolo ni Damang dohot di jolo ni angka surusuruanna. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Jesus, Tuhan ni angka na mate dohot angka na mangolu, Ho do nampuna hami, manang mangolu manang mate pe hami, nang pe mardalan hami di rura ni linggoman ni hamatean, ndang huhabiari hami be hamatean, ai Ho do donganannami, ndang tartiop hamatean manang tanoman be hami, ai Ho do Tuhannami, naung humongkop hami, jala Ho nampuna hami, ro hami nuaeng tu Ho mangido, sahat tu Ho ma tondinami dohot dagingnami, asa di Ho hami manang na mangolu manang na mate pe, sai tiop ma tangannami, urupi hami marhitehite pangkophopmi, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda. Amen. Huria ni Tuhanta, turpuk ni epistelta di partangiangta bodari on, i ma na dienet sian Psalmen 90, mamungka sian ayat 1 sahat ro di ayat 12. Tajaha ma marsingkat sori, ayat 12 rap manjaha sama hita. Ale Tuhan, sai Ho do haporusannami marsundutsundut. Tagan so tubu dope angka dolok, jala tagan so adong dope ditubuhon tano on dohot portibi on. Nunga adong hian Ho, ale Debata, sian salelenglelengna ro di salelenglelengna. Sumuang do gabe orbuk jolma i dibahen Ho. Dung i didok Ho muse, mulak ma hamu ale jolma manisia. Ai sobokhon sadari nantuari naung salpu do na 1000 taon ianggo di jolom, jala songon sada gansi parjaga di borngin. Diumbak Ho do nasida, jadi mate ma nasida, manogotna i nunga martumbur diula i songon duhutduhut. Torang ari marbunga do i, jala martumbur, hape bodarina i disabi do jadi malos. Ai siap do hami dibahen rimasmu, jala binahen ni parpiar ni murukmu, umbahen tompu mago hami. Nunga dibahen Ho hajahatonnami tu jolom, dosanami angka na buni tu hatiuron ni bohim. Ai lam moru do angka ariarinami sudena dibahen rimasmu, ai songon hoi sada do laho suda angka tanomannami. Ariari ni taonnami, intap 70 taon do i, jala molo marhagogoon situtu dieak do 80 taon, jala hinadenggan nasida do hangaluton dohot halojaon. Ai hatop situtu do laho salpu, jala habang do hami. Tung ise ma tumanda gogo ni rimasmu, jala dihabiari Ho ombar tu pangonai ni rimasmu? Rap manjaha ma hita. Sai parohai ma hami mamilangi angka ariarinami, asa dapotan roha na bisuk hami. I ma sahatna, martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Dongan sahaporseaon di bagasan Tuhanta Jesus, ruas ni huria HKBP Rawamangun na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus. Borngin on tutu i ma borngin na parpudi di partangiangan wijk di tongatonga ni hurianta. Nga sahat be hita hape tu ujung ni taon. Dung dipungka di 17 Februari na salpu, jala borngin on di 17 November, 10 bulan na bagas dipatupa hurianta partangiangan wijk on, laho manogunogu nang tongtong mangarataratai angka haporseaonta, asa tongtong hita marsihohot di bagasan Tuhan i. Alai molo tung pe mansohot satongkin partangiangan on, ndang marlapatan mansohot partangiangan ni angka na porsea, ndang mansohot angka partangianganta be di bagasta be. Di na mamonai partangiangan hita, dipataru do hita di Minggu Invocavit, na mandok jouonna ma ahu, jadi alusanku ma ibana, dohot topik janji dan kuasa Allah. Laos borngin on tapaujung ma dohot topik ajari ma hami mamilangi angka ariarinami. Mansai ampit situtu idaonta pardalanan ni ngolunta na tutu situtu do didongani Tuhan i. Tuhan Sitolu Sada i, di na hot Ibana di padanna, padan na uli, na urupanna, pargogoanna, patukonna, paradeonna ngolunta marsadasada, nang keluarga pe. Tutu situtu na mandalani masa Covid na dokdok on do hita. Alai tongtong do Ibana satia. Borngin on diarahon ma hita mangarimangi di topik na mandok disondangi hita, ajar ma hami mamilangi ariari ni ngolunami. Toho tahe, tabilangi ma asi ni roha ni Debata, laos tabilangi ma angka parbue ni ngolunta. Antong tabuka ma Bibelta be, na gabe jamita di hita di borngin on, i ma sian Pangungkapon bindu 1 ayat 4 sahat ro di ayat 8. Pangungkapon bindu 1, mamungka sian ayat 4 sahat ro di ayat 8, songon on ma didok disi. Ahu surat ni si Johannes, mandapothon na pitu huria na di Asia. Asi ni roha ma di hamu, dohot dame sian Ibana na mangolu i, naung mangolu hian jala na naeng ro, nang sian na pitu tondi na di adopan ni habangsana, nang sian Jesus Kristus, sitindangi haposan i, na parjolo tubu sian angka naung mate, sigomgom angka raja ni tano on. Ibana do mangkaholongi hita, jala dipalua hita sian dosanta marhitehite mudarna. Dijadihon do hita gabe harajaonna, harajaon hamalimon di Debata Amana i. Di Ibana ma hasangapon dohot hagogoon ro di salelenglelengna. Amen. Ida ma, na ro ma Ibana di bagasan ombun. Idaon ni nasa mata do Ibana, nang angka naung manullang Ibana. Gabe mangangguhi be ma saluhut bangso ni tano on mida Ibana. I ma tutu. Amen. Ahu do bonana jala ujungna, ninna Tuhan Debata. Debata nuaeng, Debata naung adong hian, na naeng ro i, sigomgom saluhutna. I do ianggo sahatna. Amanami, inanami, naposo, remaja, nang angka dakdanak. Tuhan sangat mengasihi kita dan merancangkan yang terbaik dari yang terbaik dari kehidupan kita. Terbaik untuk orang-orang yang dikasihinya. Tuhan tidak pernah merancangkan yang tidak baik bagi seluruh kehidupan di muka bumi ini. Ketika Yesus melihat bahwa gerejanya di provinsi Asia Kecil secara khusus mengalami penderitaan, kesusahan, dan penganiayaan, Ia memberikan penghiburan, penguatan, topangan, dan kekuatan bagi mereka melalui wahyu-Nya yang dituliskan oleh Yohanes. Di kala itu, gereja di provinsi Asia Kecil, secara khusus tujuh gereja, yakni Efesus, Smirna, Pergamus, Tiatira, Sardis, Gereja Filadelfia, dan Laodikia, tujuh gereja di sekitaran pelabuhan di Asia Kecil itu mengalami penganiayaan dari pemerintahan Romawi yang memaksa mereka untuk mengikuti tradisi Romawi, untuk menyembah kaisar dan juga dewa-dewa yang disembah oleh masyarakat Romawi. Bahkan lebih dari itu, pemerintah Romawi membuat hukum-hukum untuk mencabut hak-hak orang Kristen. Undang-undang ini dipaksakan supaya orang-orang Kristen ikut mempersembahkan kurban dan juga menyembah dewa-dewa mereka. Bahkan tentara dari kalangan orang Kristen di kala itu mulai dikesampingkan. Dan lebih dari itu lagi, mereka membuat undang-undang bagaimana supaya orang Kristen mengalami kesusahan dan kepahitan. Mereka bahkan mengalami hingga pembunuhan. Preferensi Diokletianus terhadap pemerintah otokratis dikombinasikan dengan citra dirinya sebagai pemulih kejayaan Romawi masa lalu, menjadi pertanda penganiayaan yang paling luas dalam sejarah Romawi. Dan kemudian, pada musim dingin di tahun 302 setelah Masehi, Galerius mendesak Diokletianus untuk memulai penganiayaan secara umum untuk orang Kristen. Bayangkanlah apa yang dipikirkan dan dialami oleh orang-orang yang teraniaya saat itu. Bayangkanlah bagaimana orang-orang yang rentan, orang tua, lansia, perempuan, dan anak-anak harus mempertahankan kehidupannya. Bagaimana mereka melindungi dirinya. Bagaimana para suami harus bertanggung jawab untuk melindungi keluarganya, supaya tidak ditangkap, supaya tidak dianiaya dan dibunuh karena imannya. Bolehkah kita memikirkan, bila situasi yang kita pikir sekarang ini sudah berat, bayangkanlah dirimu di situasi mereka yang tidak hanya berpikir apa yang kita makan nanti, di mana kita tidur, ke mana kita jalan-jalan, tetapi mereka senantiasa berada di dalam ketakutan, ke mana kita sembunyi, dan bagaimana di dalam persembunyian itu mereka harus terus hidup. Apalah yang harus mereka makan? Bagaimana mereka menyembunyikan diri di sana? Tentu saja hal ini menimbulkan ketakutan yang luar biasa. Bahkan mungkin sebagian orang merasa apatis, di manakah Tuhan ketika hal ini terjadi? Dan mungkinkah Yesus sudah lupa akan janji-Nya bahwa Ia akan datang? Dan mungkin juga sebagian orang terpaksa harus murtad, meninggalkan iman mereka, kehilangan pengharapan kehidupan kepada Kristus. Di zaman itulah, Yesus yang Maha Kasih itu memberikan penghiburan bagi umat-Nya, bahwa penderitaan itu akan berlalu. Ia akan datang dan para penganiaya itu akan dikalahkan olehnya. Ia akan datang dengan tiba-tiba. Tuhan menyapa mereka melalui Yohanes dengan salam damai sejahtera dari Dia yang sudah ada dan yang akan datang, yaitu Tuhan Allah, dan juga Roh-Nya, dan dari Yesus Kristus yang menjadi saksi yang setia. Yesus adalah pribadi yang pertama bangkit dari antara orang mati dan berkuasa atas raja di bumi. Dia mengasihi kita, mengasihi mereka jemaat mula-mula dan juga jemaat masa kini, dan melepaskan kita dari dosa-dosa. Lihatlah bahwa di sana Yesus juga menyatakan Allah itu sangat mengasihi dan berkuasa atas raja-raja di bumi. Maka siapa pun raja yang berkuasa sepanjang zaman di bumi ini, dia berada dan tunduk seharusnya di bawah kuasa Tuhan Allah. Dia yang menjadikan kita juga menjadi suatu kerajaan bagi-Nya, yakni kerajaan ilahi, dan kita menjadi pewaris. Tidak hanya menjadi pewaris, tetapi Yesus sekaligus menjadikan kita imam. Artinya bahwa kita boleh memasuki ruang Mahakudus dan di sana kita boleh bertemu dengan Allah secara pribadi. Setiap waktu, kapan pun dan di mana pun, kita sudah menjadi imam dan kita boleh bertemu dengan Allah kita itu. Yesus menjanjikan bahwa Dia akan datang di dalam awan-awan, dan setiap orang akan melihat-Nya, termasuk mereka yang menganiaya Dia, mereka yang menikam Yesus, mereka akan meratapi Dia. Lihatlah, Yesus berjanji akan datang, dan di sana Dia mengatakan bahwa Dia tertikam. Apakah artinya itu? Kenapa Yesus harus mengatakan bagian itu dalam berita penghiburan ini? Artinya, Yesus telah terlebih dahulu menderita, mengalami hal yang pahit duluan daripada jemaat itu. Dia mengalami penderitaan itu secara pribadi. Dia mengalami tidak hanya secara pribadi, tapi dia mengalami itu sendirian. Dia sebagai manusia ditolak, diludahi, dicambuk, ditikam, bahkan disalibkan. Di dalam proses Via Dolorosa itu, di jalan salib itu, dia bahkan ditinggalkan oleh orang-orang yang dia beri makan dengan mujizatnya. Dia ditinggalkan oleh orang-orang yang dia ajari setiap harinya. Yesus ditinggalkan oleh orang-orang yang disembuhkannya dengan mujizatnya. Yesus menjalani derita itu sendirian dan memikul salib itu sendiri. Dia di sana menghembuskan nafasnya yang terakhir sendirian. Dia mau mengatakan kepada jemaat itu, "Kuatlah, lihatlah, bila sekarang saya sudah bangkit, hidup, dan menjanjikan ini bagimu, maka kamu pun menjadi bagian dari orang-orang yang menang. Bila kamu hari ini mengalami penderitaan, maka kamu pun akan menjadi bagian dari pemenang dan bagian dari yang hidup, yang dibangkitkan, dan bagian dari kerajaan Allah itu." Kemudian dia melanjutkan, Tuhan itu adalah Alfa dan Omega. Dia mempertegas dirinya adalah Allah yang kekal, yang tidak menjadi terputus dan hilang dalam waktu manusia. Dia adalah Alfa dan Omega, yang tidak kalah oleh penderitaan dunia ini, yang tidak menjadi binasa oleh waktu dunia ini. Dia adalah Alfa dan Omega, yang tidak bisa terhilang begitu saja. Dia adalah awal dan Dialah akhir dari segala-galanya. Saudara-saudara, Hari ini, di partangiangan yang terakhir ini, kita dibawa untuk merenungkan, untuk menghitung hari-hari. Lihatlah indikasi waktu yang diberikan di sana, yaitu yang sudah ada, yang ada, dan yang akan datang. Alfa dan Omega. Ini adalah indikasi waktu kekal, abadi, yang selalu ada dan akan ada sampai kapan pun, yang tidak dibatasi oleh ruang dan tidak dibatasi oleh kemanusiaan. Yesus memerintahkan Yohanes juga untuk menuliskan, "Tuliskanlah apa yang telah kau lihat, apa yang sedang kau lihat, dan apa yang akan datang." Berarti perjalanan waktu ini adalah milik Tuhan, dan di sini juga kita boleh melihat diri kita di dalam perjalanan waktu yang Tuhan aturkan itu. Jemaat Tuhan yang tetap di dalam pemeliharaan kasih-Nya. Menghitung hari perlu diperhatikan dengan baik dalam kerangka iman yang logis dan dalam kerangka iman yang alkitabiah, di dalam kerangka kekekalan waktu yang Tuhan rancangkan dan Tuhan buat. Artinya, lihat semuanya, rancangan waktu yang Tuhan tetapkan itu, sejak dari awal sampai akhirnya, dari Alfa hingga Omega. Jangan lihat sepenggal-sepenggal, hanya melihat waktu masa lalu, atau hanya melihat waktu masa-masa yang indah, atau hanya melihat waktu masa-masa yang sulit dan menghitung kesusahan-kesusahan. Dan lihatlah, semua itu berada di dalam keabadian, kekekalan Tuhan itu. Di epistel kita tadi, di Mazmur, diajarkan bagaimana bahwa bukan soal hari yang dihitung itu yang paling penting, tapi ketika menghitung hari itu, setiap orang yang percaya menghitung hidupnya menjadi bijaksana. Ajarlah kami untuk memperoleh hati yang bijaksana, bukan yang lain. So tung dirimpu ho mangetong angka ariari ni ngolum, holan paida-ida, manang na naeng mamingkir-mingkiri, andigan ma nuaeng mate. Manang molo didok naeng mangetong ari-ari ni ngolu, so tung dipingkiri ho holan mangetong-etong angka ari na paet di ngolum. Ndang i, alai asa molo tung dibilangi ho ari-ari ni ngolum, na naeng lam tang ma ngolum, naeng lam utang haporseaonmu, asa gabe tama ma ho na laho manomu-nomu Jesus na naeng ro i muse. Inilah yang hendak kita perjelas. Bila kita menghitung, maka yang boleh dihitung hanyalah yang sudah menjadi milik kita. Artinya, yang sudah dilewati. Ndang boi etongonmu angka na naeng ro, angka na dirancang, angka rencana. Ndang boi dohononta angka na tabilangi i, na tarencanahon i, na gabe ari-ari naung talewati manang menjadi milik kita. Tetapi hari-hari yang hanya boleh dihitung itu adalah hari-hari yang lampau hingga hari-hari ini. Bilapun kita boleh memprediksikan waktu yang akan datang, kita tidak bisa menghitung itu, menghitungnya menjadi milik kita yang pasti. Oleh karena itu, bila kita menghitung hari yang telah lewat, misalnya ketika kita berulang tahun, kita mungkin berulang tahun yang ke-17, yang ke-10, yang ke-60. Apakah artinya itu? Kita tidak berarti ketika menghitung ulang tahun yang ke-17, bukan berarti saya akan hidup 17 tahun lagi. Atau ketika berulang tahun 60, saya akan hidup 60 tahun lagi. Daong. Alai nga 60 taon naung hujalo ngolu-ngolu sian Debata. Nga 17 taon ngolu-ngolu naung hujalo sian Debata. Antong etong ma sude, Angka pasupasu, molo dipaloas Debata ho mandalani i, etong ma las ni roha na dipaloas Debata, etong pasupasu na jinalom, anugerah, apa yang terjadi, mungkin pun juga apa yang belum terjadi. Molo manomunomu na naeng idaonta panomuon di haroro ni Tuhan Jesus, molo laos songon i ma hita mangetong, tarsongon ina na naeng na mamboan dakdanak di bortianna. Dohononta ma, di kemajuan zaman sisaonari, molo laho pe sada ina tu dokter kandungan, mungkin USG empat dimensi, mengukur bobot bayi, melihat siklus yang sudah dilewati, dokter kandungan itu mengatakan, "Kami memprediksikan kemungkinan akan lahir tanggal sekian." Ini boleh mundur 1 minggu atau maju 1 minggu. Lihatlah, meski dari sudut para ahli yang ditolong dengan bantuan dari alat-alat yang sudah sangat maju, mereka yang dokter mungkin sudah praktek puluhan tahun, tidak bisa memastikan akan lahir tanggal sekian. Mereka mengatakan ini prediksi. Dan sekaligus lihatlah, ketika si ibu itu menanti, dia menghitung juga hari-hari. Apakah yang dilakukannya? Apakah dia berpangku tangan? Apakah dia tenang-tenang saja dengan pasangan hidupnya? Tidak. Dia menanti, menghitung di dalam hari-hari sudah berapa lama yang lewat dan berapa lama lagi prediksi harus dijalani. Dia juga menghitung apa yang sudah kupersiapkan. Oleh karena itu, dia mempersiapkan kebutuhan-kebutuhan apa yang dibutuhkan oleh si bayi. Bahkan juga dia mempersiapkan finansial. Bahkan mereka juga mungkin mempersiapkan nama. Bahkan juga mungkin mereka mempersiapkan emosi dan mental mereka menjadi orang tua. Maka dia juga di dalam penantian itu tidak hanya sekedar tenang-tenang. Seorang perempuan yang mengandung itu mengalami kesusahan, kesulitan di dalam hidupnya, tapi dia bertahan untuk sesuatu yang layak untuk diharapkan, yaitu keturunan di dalam hidupnya. Demikian di dalam perjalanan menghitung hari ini, bila Tuhan sudah merancangkan beberapa waktu yang lewat, kita mengalami beragam hal, kamu mengalami beragam hal, maka hitung apa yang sudah kupersiapkan dalam diriku. Sudah sejauh mana imanku, kualitasku? Molo diloas Debata ho, amang inang, mandalani lobi sian 50 taon di ngolum, mandalani lobi sian 25 taon parrumatanggaonmu. Hai engkau anak-anak muda, bila Tuhan mengizinkanmu hingga tamat kuliah dan bekerja, atau mungkin mengizinkanmu saat ini untuk kuliah, menduduki bangku SMA, SMP, lihatlah, sudahkah semakin matang, semakin dewasa, lam pir do pingkiranku dohot ngolungku mangadopi pardalanan ni ngolu on? I do na dipataru hita, molo diajari hita, ajari ma hami na laho menghitung angka hari-hari di ngolunami. Saudara-saudara, ketika dalam waktu yang sedang terjadi ini, Tuhan mengizinkanmu melewati perkara kehidupan, ingatlah tadi janji yang pasti itu. Yesus mengatakan kita adalah bagian dari kerajaan. Kita adalah anak raja, pewaris, dan sekaligus imam. Artinya, yang kita boleh bercakap-cakap secara pribadi dengan Tuhan, dan kita juga memiliki kuasa dari Tuhan itu. Maka dalam menghitung hari-hari itu, dalam melihat mungkin ada persoalan, kesusahan, penderitaan yang datang menghampiri, maka pakai kuasa itu, perkatakan dalam dirimu, "Yesusku yang telah menebus hidupku, Aku berharga, aku diberi-Nya kuasa. Hai penderitaan, engkau tidak lebih besar daripadaku, dan engkau tidak lebih besar dari kuasa yang diberikan Tuhan, dan engkau tidak lebih besar dari Tuhanku. Ini jaminan pasti yang dijanjikan dan difirmankan Tuhan bagiku. Ketika kamu hitung hari-hari, ada hari di mana kamu sakit, ada hari di mana kamu meneteskan air mata, ada hari di mana kamu harus melewati kepedihan, maka pegang janji Tuhan itu. Tuhanku tidak pernah membiarkan ini terjadi dalam hidupku tanpa satu alasan yang baik. Tuhanku tidak membiarkan aku menjalani ini sendirian. Dan bila Dia memberiku waktu milik-Nya itu, Dia punya maksud dalam hidupku. Dia adalah Alfa dan Omega. Dia Tuhan yang tahu awal hidupku, dan di tangan-Nya pasti akhir hidupku. Bila Dia mengawal hidupku, maka di tangan-Nya juga akhir hidupku. Apa pun dunia ini tidak bisa menguasai hidupku, hanya Tuhan yang Alfa dan Omega itu. Tuhan tahu seluruh cerita hidupmu, bahkan Dia tahu sampai sekecil apa pun yang ada di dalam dirimu. Oleh karena itu, jangan pernah meragukan janji itu. Saudara-saudara yang juga harus meneteskan, berurai air mata di tahun ini. Menurut statistik gereja kita, 73 orang hingga hari ini yang sudah diberangkatkan dalam damai dan dalam kasih, di dalam pengharapan iman, berangkat kepada keabadian itu. Hai engkau jemaat yang memberangkatkan anakmu, yang memberangkatkan orang tuamu, memberangkatkan istrimu, memberangkatkan saudaramu, atau memberangkatkan teman baikmu menuju tempat peristirahatan terakhir, tempat sementara untuk menuju keabadian. Ingatlah, mereka hadir di bumi ini adalah di dalam pemeliharaan Tuhan. Bahkan sebelum di bumi ini pun, mereka telah ada dalam rancangan Tuhan. Dan bila mereka sudah Engkau antarkan, mereka masuk kepada keabadian Tuhan. Hitunglah hari-hari bersama dengan Dia pada masa lalu, hari-hari yang penuh dengan kasih. Rayakan kehidupannya. Jangan hanya merayakan kepedihan dengan berurai air mata, tapi biarlah keharuan yang timbul dalam dirimu ketika Tuhan mengizinkan dia menjadi bagian dari hidupmu. Mereka telah masuk kepada keabadian, bagian dari Alfa Omega itu. Bila mereka tidak ada lagi di bumi ini, mereka sedang kembali kepada Penciptanya. Oleh karena itu, hitung juga hari-hari hidupmu, karena Tuhan tiba-tiba datang, ataupun kematian tiba-tiba datang. Tidak ada yang bisa memprediksi itu. Mungkin ketika kamu mengingat mereka yang telah kamu berangkatkan itu, tadi pagi kami masih makan bersama, tadi pagi kami masih ke pesta, kemarin kami masih senang-senang, kami merancangkan berumur sampai sekian tahun, merencanakan akan begini dan begitu, tapi tiba-tiba Tuhan menjemputnya, maka dia sedang kembali ke pangkuan Tuhan. Maka sekali lagi, ketika hari ini, di partangiangan ini, Tuhan tahu hidupmu, Tuhan yang merancangkan hidupmu, hitunglah supaya beroleh hati yang bijaksana. Amin, kita berdoa. Syukur bagi-Mu, ya Allah, Bapa kami di surga, Tuhan pemilik kehidupan dan Tuhan pemilik waktu. Hari ini kami mengakhiri Partangiangan Week di gereja-Mu HKBP Rawamangun. Engkau mengajar kami bahwa setiap hari-hari ini adalah di dalam tangan-Mu. Di awal partangiangan, Engkau menuntun iman kami di dalam satu janji yang manis, bahwa Engkau tetap setia pada janji-Mu, bahkan kuasa-Mu juga Engkau berikan bagi kami. Maka Tuhan, di hari ini Engkau mengingatkan kami kembali untuk menghitung hari-hari itu yang sudah kami lewati bersama-Mu, Tuhan. Di masa pandemik yang berat ini, hanya Tuhan yang memampukan. Mungkin banyak di antara kami yang mengalami kepahitan, kesusahan, tetapi Engkau tetap menghibur kami dan menuntun kami dalam kesetiaan-Mu melalui firman yang boleh kami dengarkan melalui gereja-Mu HKBP Rawamangun. Kiranya Tuhan, jadilah seturut kehendak-Mu di dalam kehidupan kami. Ketika Tuhan masih mempercayakan hari yang baru, hidup kami semakin berkualitas. Jemaat-Mu tidak hanya bertumbuh dan tidak hanya boleh dibaharui, lebih dari itu, biarlah jemaat-Mu boleh berbuah. Jika Engkau menanamkan jemaat-Mu di sini untuk berakar dan semakin bertumbuh, maka izinkan juga jemaat-Mu itu untuk berbuah dan berbuah di masa-masa sisa hidupnya. Terima kasih Tuhan, berkatilah hidup kami seutuhnya yang mendengarkan firman-Mu ini. Di dalam Yesus Tuhan yang Alfa dan Omega. Amin. Kembali kita bernyanyi dari Buku Ende 324. Ho do mangkaholongi, Ho do mangkaliangi, huhut mamio ahu. Ho do palas rohangku, balga mangetongongku, roham na denggan i di ahu. Sai masipaboan arian dohot borngin, mandok mardalan ahu tumopot hasonangan na di banua ginjang. Tusi Ho Jesus sai di ahu. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami di bagasan Jesus Kristus, pinuji pinasangap ma Ho ale Amang, na mangalehon tingki tu hami, umbahen na boi hami marsaor ro tu adopanMu huhut tumangihon hataM, marhite partangiangan na pinatupa ni huriaM di bagasan borngin on. Mauliate ma Tuhan, di hataM nang pinasahat ni naposoM, sai anggiat ma Tuhan, mamereng hami tu pudi, mamilangi hami di angka ariari ni ngolunami, asa pantas hami marroha, asa halak na tau hami tu joloan ni ari on. Tuhan Jahowa Debata Amanami, on ma tingki parpudi, partangiangan, manang partangiangan panutup di huriaM HKBP Rawamangun on. Godang ma tahe naung pinatongonMu tu huriaM HKBP Rawamangun on, umbahen boi mardalan partangiangan di bagasan sataon bolon. Saluhutna i Ala asi dohot holong ni roham, dilehon Ho do sipatu haringgason tu angka parhaladom, na laho mampasahat barita na uli marhite partangiangan on. Nang pe sipata Tuhan, di tongatonga ni partangiangan i, godang angka hamaolon na huadopi hami, tarlumobi di angka sorimago Covid-19, na mambahen hami hira mangambati ro tu adopanmu. Alai sahat tu bagasan borngin on, manongtong do Ho mandongani huriam HKBP Rawamangun on. Tuhan Jahowa Debata, pasupasu ma huriam HKBP Rawamangun on, marhite parhalado nang ruas ni huria, asa gabe haba huria, gabe halomoan ni roham huria on, na gabe sira dohot panondang di humaliangna. Tuhan Jahowa Debata, hutangiangkon hami angka ruas ni huriam, na so apala boi hugoari hami, na masihol nasida mamuji pasangaphon goarmu marhite angka partangiangan, alai ala ni parsahiton, ala ni angka ronsok ni angka ulaon, dohot ala ni angka na so boi. Tuhan, asi ma roham di hami saluhutna, lehon hahipason nang partingkian, asa boi hami ro martangiang manangihon hatam di taon-taon na ro. Molo adong Tuhan, pangkobasionami di na sataon bolon on, na so hinalomohon ni roham marhite partangiangannami on. Tuhan, sai asi ma roham di hami ruas nang parhalado, sai marpamuati ma roham tu hami, asa lam tu dasipna angka ulaon pangkobasion partangiangan di tongatonga ni huriam. Mauliate ma di Ho Tuhan. Jalo ma tangiang pamujionnami on, na husombahon hami, holan di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu adopanmu. Amen. Marende hita, laos tapapungu peleanta amanami inanami, boi tapasahat marhite sintua lingkunganta, manang na tapataru tu sekretariat ni hurianta, di bagasan las ni roha, manang na kris. Mauliate ma di hita, marende ma hita. Amanta na sun gogo i, sai nirana manlisian i, sude na langkalangkang i, sai nirana manlisian i, sude na langkalangkang i. Urupi ahu, o Tuhanki, marhaseakhon tingkingki, sai lam pinta bahen tondingki, songon surusuruanmi, sai lam pinta bahen tondingki, songon surusuruanmi. Antong, marujung ma partangiangan wijk di hurianta di na sataon on. Tahamauliatehon tu Debata saluhut pangiringonna, panarihononna, di angka na ringkot saluhutna di ngolunta. Antong martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonmi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on, patimbulhon harajaonmu di tongatonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonmi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di bagasan unduk ni roha, rap mangido ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hamu saluhutna, olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Amanami, inanami, saluhutna hita tahe ruas ni huria, pasahathon mauliate ma di hita saluhutna, di haringgasonta na tongtong rap martangiang hita tu Tuhanta di partangiangan wijk ni hurianta, jala saluhut sian petugas di borngin on, na marjamita, maragenda, doa syafaat, suang songon i nang song leader dohot pemusik, nang tim multimedia, pasahathon horas borngin ma di hita saluhutna, salam sehat. Mauliate ma di hita.